dapat may mangyahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Diyos maray na medyo malipot-lipot na, naghuruhabagat na pong pag-aaga sa Indogabo sa muya pong mga paraantabay. Martes, 20 de Hulyo, taon 2021. Fiesta official po sa Bilog na Republika kan Pilipinas. Daing trabaho, both public and private offices. Apera po kaming mga nasa radyo asin nagkakapira na dapat diretso ang hanap buhay asin serbisyo. Sa paghampang niya to kaining kaaldawon dapat amang Diyos perming enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Special mention taan sa tuyang BC Alcalde Bobby Cristobal kan siyudad nin Legazpi. Happy birthday tabi Sir hale sa DCGB. Tingog kan banwaan na naglalaom na mahuruhibog nadagdagan an sa tuyang mga paradangog como fiesta official ngunyan. Sige daw tabi. Pa-inspirar ka mo mga taga Legazpi. 0961-759-0888 sa smart ang sa kuyang number. Karamdam lamang ka mo mga taga Legazpi. O kaya sa Globe 0926015620. Así, me gusta mi, así, me gusta mi, así, me gusta mi, ecstasy, extano. Sagkod dyan sa gabos na taga-Albay District, marhay na aldaw mantabe. Ecstasy, Dyan sa Daraga. extano. Good morning, Sir Ato Lim. No, Tina po sa mga yaon dyan sa tuyang mga paradangog man sa Petron, Top Gas, Petron Gasul. Mabuhay ka mo tabi. Sa inman tabing lugar digdi sa Albay. Welcome man sa programa pati na po sa mga manlain-lain pong probinsyas digdi sa Bicol na pinag-abot kan sa tuyang puwersa. Marhay na aldaw. si, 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 no, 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 hoo-ha. Si, si, no, no, si, si, no, no, si, no, no, si, no, hoo-ha. Hoo-ha. Si, si, no, no, si, si, no, no, si, no, no, si. May nag-upload sa tuyang may nag-upload, huna ko kung okay na. Nag-missed call lang pala tabi, ha? Dyan sa tuyang mga paraantabay. And syempre, so mga nakaantabay man sa luwas ka na Bicol na inaapig-abot kan sa muyang puwersa, marhay na aldaw man tabi. Kain man kamong lugar sa Pilipinas asin kinaban. Supig abot kan sa muyang broadcast sa internet, maray na agahali sa Pilipinas. Sagkod kitang alas 10:30, tingog kan banwaan. Katuwang news team and Mega Force si kompadreng Jomar Pading Jim, kompareng Al, si And, si Luens, Buda si Renz. Sa Manibela, si Henry Boy Mata. Technical control sa kuyang co-pilot ngunyan, si Dion Police, the man from Poland. Sa newsroom, si News Manager Mar Dela. Daing iba. Sadit sana, pero talagang tian. Ecstasy, extano. Sa production, ang Samuya Pong Anghel sa DZGB AM. Angel M. Mustasa. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumba.
Tandem sa IT, si Arvin Buda, si Richard. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Si la conoces te gustará porque es la bomba que vas. Maray na aga, Madam Merly Caceres, tabi dyan sa Bitano. Me gusta a mí así. Happy birthday da at tabi kay Ronelo Mendina kan Bigaa. Ronelo, ang sa iyang ngaran, Ronelo, R-O-N-E-L-O, Ronelo Ogi Mendina. Happy birthday da at tabi sa imo. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No May isa pa tayong text, ano, your only TriNet text will expire in 60 minutes. Lang hiya. Nag-solicit kita dyan ng mga parantabay na dakol-dakol. May nag-text. Ang nag-text, nag-i-informar pa sa ko na mauubos na naman sulod ko. Madam Merly, diwa sa tuya para dagog. Si Madam Merly, muna sa nag-text kan kuhan, kan nagpabati na birthday si Ronelo Pogi Mendina. Diwa. Supan tulong text, nag-informar sa ko na mauubos pa sulod ko sa laog ning sarong oras. Ay, anong nangyayari ba yun? O si Sian di kan ligaw. O, yun lang, dua. At tulo. Napangyari talaga. Anong gibo? Datanganing ribu-ribu man na mag-text sa to, John. Ano? Budagi natos. Ano ba ya? Tulong para dangog. So pangapat, text pang na-receive ko, your only TriNet text and call will expire in 60 minutes. Ay, nagapod. Ay, rak magayon. Ay, nagapod. Hello, good morning. Papapinggo ang paranamog mo. Pantulo ka na. Larry Rodriguez sa tabi. Pangtulo ka na dyan sa tagas. Okay, thank you papapingga daw. Kaya duwa, pang tulubaga ako. Oh. Ito pangapat, nag-text pa na mauubos na download ko. Wala niya. Papapingga. Salamat, Sige, Sir Larry. salamat. Mabuhay ka mo, ingat ka mo dyan, tabi, sa Daraga. Ano dyan sa mga taga-tagas kan Daraga? Mabuhay ka mo dyan, Familia Larry Rodriguez. Sir Ato Lim, good morning. Kumusta na ka mo, Sir Ato Lim? Dyan sa Petron Top Gas, Petron Gasul, as in sa Top Gas Petron Gasul. Aray na aga tabi sa mo, Sir Ato Lim. Good morning. Ingat po ka mo dyan, tabi, ha? Sige, dagdagan ta mo na, madali pa ding gym, ugun mo. Biyong may nagapod sa tuya. Tugon mo, Dali, ha? Hello, marhay na aga tabi. Hello, malay na agad man po, Sir Tito. Upo. Ano tabi akong paradamog mo? Alima na kita. Opo. From tawa man ito. Mga taga-pawa kan man ito, mabuhay ka mo. Ingat tabi, ha? Opo. Salamat. Avid listener. Sige po. Okay. Salamat din. Bye-bye. Sige, yan. Igwa kitang taga-pawa kan man ito. Uy, si Sir J na Acuña, uyugon mo. Nagdadangog pala si Sir J na Acuña. Duwang taga-obras publikas ang paradangog ta. Si Sir J na Acuña, kan 3rd Engineering District, Buda, si Madam Lucy na Castañeda. Yugon mo. Duwang taga-obras publikas kumparing Jimmy, ang nagdadangog sa tauyangon niya. No? O, sandali. 141. Hello, good morning. Hello. Nahiling. Medyo malabo ang sa imong signal. Luwas ko na dyan sa imong trono. Opo, hello. Marquez. Ay, sa Marquez. Uyogon mo an. Mabuhay ka mong mga taga Marquez tabi. 2,847. Uyogon.
lang. Ayos na. Yo, gunuan sa Marquez. Pwede na ito. Si Jay Acuña, si Sir Jay na Acuña, uda si Madam Lucy. Yan, tabi. Na Castaneda sa tuyang mga paraan tabay, iyan tabi kong paring Jim. Yogon mo ang Pading Jim. Nagdadangog sa tuya si Sir Jay na Acuña pala. Pading Jim, good morning. Yes. Salamat tabi pa de. Aday man yan nagpupundon radyo kan maski nasa auto. Automatic. Automatic siya. Day. Aha. Pero yan nasa DCGB. Yan. Sir Jay. Good Aha. morning, Sir Jay. Sige. Sa mga dagdag niya tong barita tabi pa de, follow up ni kan pag doong dyan kan Barge Claudia, Tagbot Flight. Yo. Maabot 7 mil sundo 8 mil toneladas andaradarang coal o Yan. uring Aha. kan nasabing barge tugboat Oho. nagdoong dyan sa kadagatan sakop kan Lidong, Santo Domingo. Roger. Parte ni kan follow up niya to digdi sa Good Found Cement Yan. Factory sa Mm. Palanog. Nakaur niya to si Engineer Carlito Apare. Yo. Dahil ang point of destinations kan mga kargamentong ali sa Indonesia na karga-karga ka na sabing lunadang pandagat na yaon dyan mo yan. Bigagamit ini panggatong sa pag-ibon ng semento Nyan. yan sa Good Found Cement Factory. Opo, siring kan na istorya tabaga kaswapon kumpadring Jim digdi sa tingog kan banwaan mga arog man kining oras na an barko talagang iyuan so pabalik-balik na minako anin materyales duman sa Indonesia pasiring digdi sa Pilipinas then ididaraman dyan sa Good Found Cement Factory. Over. Correct. Yan, sige. Pasado digdi kay Engineer Carlito Apare, more or less 4 na aldaw ang pag-diskarga kan nasabing mga uring asin naihapot niya to na naiman na tinugutan kan alkalde Mhm. kan Santo Domingo consensus kan IETF na dahil maigilid ng gadma is disintegrate ang tugboat duman sa barge na duman Roger. sa tugboat yaon sa mga tao asin sa barge yaon dyan sa mga uri karga. Nyan. So, nahihiling iyan, kumpadring Jim, once in a while, digdi sa Legazpi, Uda Santo Domingo, na gari bulod-bulod na nakarga kan barge Oo. na maitumon. Iyo iyan. So, talagang piga para karga kan, pabalik-balik iyan sa Indonesia, buda sa Pilipinas. Ngunyan, ribu-ribong toneladas yan ng coal. And kung dai makakadoong dyan sa pantalan, dyan sa somewhere else sa Santo Domingo, anoan pa sistema ni Dakayan, taigwan ng pig-apod na mga demurahe, kumparing Jim, na kumbaga so every minute, every day na nadidelay iyan, igwanin mga nagbubuto dyan nagagastusan. Natural. Anong pa Yun sistema? Anong pa sistema daan? Gusto ko ta na pinagbubusol na kondisyon kan may itong shipping company na kung pwede i-disintegrate iwalat so daw sa tahaw kaya na barge kuyo doon o itulak pagigilid nanganing may i-unload itong mga karga. Yan. Pero sustenido ang alkalde kan Santo Domingo ay ATF na talagang day na igilid yan na pasiguro nga ni kan safety sa bylaws. Oho. So, daita isikon paano ang maniobrada kaiyan saan suwestyon subards subards itulakan tugboat pasiring sa gilid sa may pantalan dainin mga personalized crew na malunad dyan sa barge, siguro ibang tugboat kung pwedeng gamiton. Over. Possibly, basta importante,
maigilid ko tanan parts. Iyo, Ang maigili. question, sa dahil nga ni may dugo, wala man magiginibon na so good bound o Oo. itong so shipping company, Iyo, di ang mangyari, sindaan ma-adjust. nyan. Mangyari, makuhanin another na barge, na boat, para guyuan Magtulak. magtulak, pasiring sa tahaw, duman ang pag-diskarga sa tahaw kan dagat. Depende na gayo din kumparing Jim ta magbabayad ning demurahe ka iyan Dub- an mga Double handling na kuan. piga po din ni Maripio. Oho. Double handling. Ang magagabatan sa natural so shipping company, ita-charge ini sa good bound cement factory. Mhm. Ang matindi, kaya hinapot niya to si Engineer Carlito Apare, piraan gigagastuson sa double handling na yan, Yan, kan good bound. Roger. 2 to 3 million. 2 hanggang 3 milyones de pesos. Sabi ko, paano yan mabawi nito na araw ka na nangyari Mhm. dahilan sa dahilan kaning bigingatan na virus, dahil na gigilid yan kuan. Yan, nalulunadan kayo ni. Wala man dahil sindang maginibo, kundi ang mag-adjust, magsunod sa kasuguan Mhm. kan mga nasa otoridad sa salod. Yan, correct. Ang Oho. dilema kayo ni sa mga nagbabakal kisiminto. Yan, bad ipas-on na naman ando man. Nabako Pass on. naman kasalan. Pass on, Iyo ang sabi ni Engineer Carlito Apare. posible, iyon na yan ang mangyayari. Aram mo kumparing Jim, medyo sa punto kan istoryangan makulog sa buta and it's not fair na laban tahilingon mo. Somewhere else along the way, sa paghali na yan ka na tugboat mo the barge, duman sa Butuan City, nagkaigoning laps ka nakakaswapon baga na diskutir ta ng istorya nga na Iyon na, oo. somewhere along the way nata ta nakahali kan pet sa 15 na dai pa nagluluwas so swab test results natugutan na humali nakahali dispwes na nag-abot so resulta positive so mga crew nasa lawod na subards. Duwang bagay yan, tabi pa di. Oho. Pagkaso putuan, nag-iisip man na, ang importante, makabayad sa nasa sa sign na kan port, na port kayo itong bayad duman. Basta nagpabayad duman. Mhm. O di ang pag-iisip man sa nagayon, baka makakulikta sana, Mhm. bayain na ngayon. Tawid tinawa na clearance. Yan. Na nga naging kaso ngayon magluwas may positive, wala na digis sa tuyo, makunta na problema yan. Yan. And balikan ta itong supig istorentang doa ka subago na bako taman kasalan, kita na naman sa papasonan kan lang kaw na presyo kan semento in kaso ipatong iyan nadagdag dimurahin na iyan diyan sa mga kargos na yan over. Ito man nagtataririk so koron me ni Engineer Carlito Apare, posible pa man sana. Posible posible. ipatong. Oho. Gurano niya ko, mga piso daa. Nako. Hindi naman namin kasalanan Engineer Carlito Apare. Hindi namin kasalanan yon. Wala kaming pakialam na nanahimik kaming mga konsumidores ng simiento digdis albay. Oh, Di, and risk di- ninda. Mario, risk ninda ito. di maraman kuan na yun na kundo na sa istorya mi. Aha. Dumana sana. Nako, sige. So, pat parang makapag-ibo pati mga remedyo Iyo. na dahil maas ang presyo pero duman ang tumbok tabi pa ni gani Okay. piso ani papataw. Sus, Mario Joseph naman. Oh, sige. So iyan tabi pa ni ansa to yung mga dagdag na informasyon, mga follow-up, Jimmy na salita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jim sa mga istorya. Diyan sa luwa, sa pagtutok na yan ka na barko na yaon ang unyan digdi sa Satuya sa territorial waters kam probinsya nin Albay na ang crew more or less 10 mahigit positive sa COVID. Data pa lang aram kung ang COVID na yan kung anong variant po an yaon dyan. Now, istoryang semento rumdum din do kasuhapon. So hayag ta na story behind kan pagbibiyahe kan barkong iyan
Yan na barko ngayon, yung so talagang nagbabalik-balik digdi sa Satuya. Sa Pilipinas, Malaysia, Brunei, BMP. Yan. Iyan so nagbuburubuelta, nagkukuanin materyales para dyan sa produksyon kan simiento sa palanog. Ngunyan, di so first port of call kaiyan, dyan sa Butuan City. Yan sa may kadagatan kan Mindanao, Visayas area. Di susainda naman na schedule kan paghali pet sa 15. Pasiring nga ni digdi sa Legazpi. Sinibot sa mga amigo niya to sa presidential management staff ta inalerto sindakan Malacanang diyon. Aba, asikasuhin nyo yan. O nakahali duman. So to make the story short, ang nangyari paano is nakahali duman while dai pa so resulta kan swab test. Duman nagkaigwanin halubalo, squabble, gabos na ining suro-suro good na ining problema digdi sa Satuya ngunyan. Sagkod na uyan nakaduong. In so far as yung health protocols is concerned, at least igwa na kita ngunyan ning high level of peace of mind. Ta talagang nababantayan na dyan kan authorities. Ta pinahiro kan na Palasyo Malacanang yung task force, all agencies na masecure ang barkong iyan na daay makagilid pending itong so pag-implementar na kan health standards, health protocols. Pinahiro gabos pati mga local government unit. Yan. Now, with this development na igwa pa ano pigapod na mga demorahe. No, yan na mga karganin mga barkong yan, international shipping tariff gabos. Kada delay kaya sa oras yun, igwa ning minapatak dyan na responsibilidad, babayadan. Igwa ning babayadan yan. Now, if it is true na arog kan so mangyayari, na isushoulder kan expense kan good found cement factory day by day, so dagdag na expenses kayan, sagkod na daiiyan tabi na ibubukbo na mga coal na iyan, nagagamito na panggatong diyan sa pag-ibo ng semento, kung ipapatong man iyan sa konsumidor, kada sako, nin piso, siguro it's not justiciable tabi John. It's not fair man siguro, ade. Because kitang mga konsumidor ng simiento, wala naman tayong kasalanan doon. Nananahimik kami dito. At ipapatong nindo sa konsumidor kung ipatong. Be fair naman tabi. Walang kasalanan yung mga mamimili dito ng simiento sa Albay. Be fair naman. Sana wag dumating sa ganun na punto. Risk bagayan yun kan negosyo. Which yung mga mamimili, walang pakialam dyan sa risk na inyong hinaharap. Dapat nasa scope man kan sa induyan na, kumbaga, i-asumir na sirkumstansya na dahi naman dapat ipasa man sa konsumidor. Taday pa kami pakilabot ka iyan. O, igo baga kang pigapod sa legal parlance, he who is the cause of the evil cost is the cause of the evil cost. Kung si sa iso kapinuunan, iyo ito. Katuyang buting kayon. O, yan, paano natabi kaan, ha? Ay, nako. So, yan po tabi. Ang istoryang yan dyan, manunungod sa barko. Turo-turo god na po. Ang mga pangyayari. Botobot kan Palasyo Malacanang. It's 9:32. An oras hatod sa Indokang, Rexodol Forte. Lakas banat sa apat. Smart padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. NeoZep Tablet. NeoZep. Ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Surf. Ang Surf Active Clean, mas pinagaling magpaputi, magtanggal ng kulob, at mas pinabango pa. 550 SRP pa rin. Kayang tumapat sa mamahalin. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad?
Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes anak! Brand new at de kalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Agum, uto ba si Madi mo? Uy, Madi, masain ka. Mabakal ako kay Manok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado pirming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisadit na negosyo sa Arong. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Madi. Maski ang mga frozen food products ninda, arog kang tusino, longganisa, hotdog at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang pigalata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong Smith Shop is located at Market Site, Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Kinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Makakay, Albay. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Eto na ang big moment ni Mami! Nag-spin move! Sabay talon! Sinut ang big Milo Paxi Grocery Cart! Pasok! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 for DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Milo, buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product
product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ang tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf with Active Clean. Galing yan ang mahal. Surf batay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing yan ang mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidalets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidalets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer
Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong Biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGP. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para echapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Salamat, June. Sabi ni Ses Consuelo, maray na aga, asin sa gabos na mga paradangog kang programa. Good morning, Ses Consuelo. Tatuya yan ng mga viewers sa DZGB News Online. Si Madam Maylene Lorente, good morning, watching from Valenzuela City. Tidang hanapin, salamat tabi. Sabi ni Early Creyos from Tagaytay City, Cavite. Naghihiling sinda. Si Al Ana Fera, watching here from Catanduanes. Yan, ang pamilya Tesorero. Si Eddie Boy Toledo. Eddie Boy, surprise! Good morning sa imo, Eddie Boy. Barkada. Sabi ni Tots Toti Serpio, daiman mabayad ang good found cement kan danyos. Ang bards na ka-charter yan. Kaya kung ano man na lapses kan bards, daing kinaraman ang good found cement. Problema yan kan shipping company. Yan, so mga demorahe nga na pinag-apod, ha? Uy, so sa kuyang pinsan, si Vilain na Villaluz. Good morning, Tabi Vilain, pinsan. Kumusta na sa pamilya? Dapat Tabi ipasa sa PPA butoan ang gastos niyan. Tapos ninda ang dapat dain ninda tinugutan na makahali sa pier hasta dai pa nagluwas ang resulta kan swab test. Igil ako. Dagito nun sa pinsan ko si Vilain. Tabi, diretso mo nakita kan mga istorya dyan sa luwas, nasa linya, pading Al Armario. Kumpadre Ngal, marahin na aldaw, go ahead na.
Reynaldo, paring Pio, nagpupuo ng magsirilusan ang ibang opisyal kan Legazpi City dahil sa estilo naman kaniba kung papaano magirumduman giraray pag-abot kan eleksyon. Iyan ang feedback na nakaabot sa DCGB News pagkatapos na sa tuwing amigo si Kagawa Jigo Obido nagbugtak ni mga saradit na tarpaulin sa nagkampirang parte digdi sa Legazpi City, particular dyan sa mga saudan, yung mga Salve District, Iguaquisaro, na nagsasabing Kagawad o kaya City Councilor Obido, Jig Obido, the working councilor. Iba ka nahiling ko sumay mikropono pati. Roger, ang dating Pio. Mabuhay si Kagawad Diego. Roger, pero ang problema, may feedback sa tuya na nauuyam sa ibang konsyal. Labot ba ninda? Dahil ka rin daw minaluwas na si Kagawad Jigo sana ang nagpe-perform sa Sangguniang Palunsod. Naday man baga nagtaram si Kagawad Jigo na dahil nagtatrabaho sa kay riba niya basta nagpapaisi siya na ako nagtatrabaho. Sabi niya, City Councilor Jigo Obido, the working councilor. Dahil ba baga Dapat kayo sugpunan kay like others. Iyo baga nagtaram. Iyo nagsabing sulos na siya, de. Iyo baga. Iyo nagsabing like others. Diba? At anpig yung tarama San Diego, tanganing deng ribog. Ako nagtatrabaho. May kumpate, may data kompiraso, may detalye kompiraso dinansa niya, resolusyon. Hindi, nawis interpretar ng guide kaniba. Iyo. Ang sabi, iuyaman si ibang konsyal. Agaring nga minaluwas, siya sana nagtatrabaho sa Sanggunian. Di dumiskarte man si Mario Josep man na. Yun talagang may madali ng eleksyon. Kaya si iba man ganyan, nag-iisip man daw kung paano ang gimmick maninda. Kung paano man magkamerid bidan, tabatang ganyan baga, pandemya kita kan COVID. Medyo limitado na magpara-exposinda sa matawag lugar. Kaya ganyan, sa iba Facebook. Pero so iba, ang sabi nag-iisip pa sana kung paano magkamerid bidan. Sa iba man na baguhan, nagluway-luway naman, nagtaga-expose naman sa iba-ibang barangay. Tangani na magkamerid bidan. Pero daw sinakan estilo mo yan ni Kagawad Obido. Tarpulin sana. Jigo Kagawad Jigo Obido. The working councilor. Igo bagang kasabihan kompadreng Al, I am responsible for what I post. But I am not responsible on what you are thinking. Yes. Sa'yo mo nakaisipan ba ko ka nakaisip? Sabi ko, ang pig-iisip mo ba kung pig-iisip ko? May babagang line of thinking ta. Di baga, para nagbugtak si Kagawad Diego, the working councilor, city councilor. Baka. Sige. Anyway, ba na informasyon? Talagang politika na. Ni nga ni padiha. So ako Bicol. Sara Congressman Pido, Sara Congressman Salde. O pig-asikaso baga sa kuryente. Iya baga. Tinagal ko na talagang extremes na eh. Igwa na naman inagon nga. So iba nga diyang ilihidong official, nag-asikaso na kang kuryente. Tamadali ng eleksyon. Kaisipan na kanila. Kaisipan nila. Nya, halimbawa, kung masakay kita daw sa sayang line of thinking itong sa mga nag-arog ka ng interpretasyon. Kung igwa nang maghingag danon, na so ako Bicol, kayang tumabang. Dahil palang pwedeng tabangan ka na ko Bicol, sumingag danon, tama eleksyon. Lalo na kung dahil mag-hiro na ko Bicol. Lalo na kung dahil mag-hiro. Kung pabayaan sana ni Congressman Pido Garbin. Ang problema sa APEC. Di maluwas. Ikakaturugan sana ni kan ako Bicol palan. So, problema sa APEC. Yan. Dahil sana palan mag-hiro, natibaan ba ako sa paano nga eleksyon? Kaya nag-hiro. Di ba? Dahil kang padumanan na, Dahil kang padumanan. Kaya sige sana, Congressman Pido. Boda Congressman. Pahit sana. Natural na yan. We cannot please everyone. Iya baga. Para makinig kay Kagawad Diego. Kung nagkikagawad Diego, kumuapang sa mga sako.
Sako kan good pound cement. Jigo Bedo. The working counselor. Dagdagan pa ni kagawan Jigo. Amarat, kung pagkamang operate masugpunan, like others. Di magayon. Magayon. Good sila, na? Sige. Okay, pare, yan mga informasyon di sa lawas. Alar Mario, DCGB. Thank you so much, kumpadring Al. Si Luwens nasa linya man. Luwens, marhay na aldaw. Go ahead na. Salamat tabi, Sir Pio, maray na aga, asina maray na aga sa gabos na mga paraantabay sa mga dagdag pang bareta, nagapudan manggiraray sa liwat ang DOH di Bicol sa publiko na mag-report manggiraray sa mga local health authorities o local health workers kung nakakamati nin mga flu-like symptoms ang individual ngani na maagapan an urolakitan sa mga harong-harong para maibitaran man ang COVID-19. Ini ang pinagunambitan sa DCGB News DTH Region 5 Regional Epidemiology Surveillance Unit o Reso Nurse 5 Kenuida na pinapagiramdom ninda sa liwat na dai makatiwala sa sitwasyon ngunyan as in ipa-record an onset of illness dangan mag-isolate para dai na makahulakit as in magpa-RT-PCR test para masiguro na bako carrier kan helang na COVID-19. Kung matatandaan, ipinagunambitan man sa DCGB News ni Dr. Aurora Daluro Canreso na an RT-PCR test na ang sularunting magdedetermine kung ang mga pagtatrangkaso sipon o abonin sa rong tao na nanamatian sa ngunyan, indikasyon kung may COVID-19 o dae ang sarong individual kamtang pahayag ni Nuida. Because again, your date symptoms, your onset of illness or your date symptoms of illness will be the one na magiging basis natin for counting of your isolation days. So you have to recall, kailan nga ba ikaw naka-experience ng parang masakit na lalamunan mo, may lagnat ka, nagka-fever ka. You have to recall that and state that to your healthcare worker. Yan tabi, Sir Pio, ang pahayag ni Sir Kenuida at DOH Region 5. Ako po, si Luwens Burso Barsana. Salamat, Luwens. Alay dyan sa DOH Bicol. Diretso pa kita kan mga istorya. Dumang kita sa Premier Distrito. Si Kumpadreng Jomar, marhay na aldaw, Kumpadreng Jomar. Go, go, go! Salamat pa ding Pio, marinaag sa mga parantabay, diretsoan bulos kan bakuna, digdi sa syudad kan Tabaco. Sa aga, nakatalaan na mag-abot digdi sa syudad, ang abot sa 780 mga bakuna na ialokaro sa kabos na barangay o 48 barangay digdi sa syudad. Pasado sa impormasyon na nakuha kang DCGB News na sa 780 mga bakunang ini, ang 500 digdi iyuan para sa first dose. Strictly para sa A2. A2? Gusto ko sabihin, senior citizens. Roger. Pero, pwede na mag-accommodate si A3 kung duman sa indang barangay, dahil ng pending na senior citizen na nakalista. Yan, okay. Ang islat sa kada barangay, 10 lang, dahil 48 barangay ini na sa siyudad kan Tabaco. Para yan sa first dose na gigibuon, magpuon sa aga, Miyerkules. And igwama na 284 na alikadong bakuna para naman sa second dose mga enot na ini na bakuna kan mga nakalis na mga aldaw. Kopya. Ini ang schedule kan pag bakuna ka ini aga, gigibuon ining aga sa mga second dose, so first dose pupunan pagkahapon na. Yan. So sa Webes, tada na babakunahan kan first dose, duman naman ay schedule dahil ang taday man makakayang ubuson sa sarong aldaw ang pagbabakuna sa kadakol-dakol na alokasyon ngunya na si Mana digdi sa siyudad kan Tabaco. Sa ginibong paghampang ni Dr. Audwin Asada, ang CHU sa pagtiripon kasurma kan Local Health Board as in COVID-19 Task Force kan syudad, sinabi kay ni na ang Siga Memorial District Hospital iyo ang nag-offer man na ayuda
na matabang sa pagbabakuna. Sa iyang sinabi na sanggatusan na na pwedeng akomodaro na babakunahan kan duman sa Siga Memorial District Hospital kan mga staff kay ni, samantalang itong iba iyo ang gigibo na duman sa Northwest Elementary School na iyo ang talagang sentro kan pinagigibuan na pagbabakuna di sa syudad kan Tabaco. So magiging dua ang lugar, kumpadreng Jomar, na pagbabakunahan, Ziga, Memorial District Hospital, sanggatusan na pwedeng maakomodar naman, pero so ipapagamit sa na fasilidad and personnel bako man nahali sa Siga so bakuna kundi hali sa alokasyon kan city and itong sa Northwest School tabi. Dumana so iba so so bali 628. Okay, opo. 48. So dumana yan sa eskwelahan. Opo, Buda. So hagad kan local health board na ang partisipasyon kan so sa mga sa barangay na maging disiplinado kung dahil man talaga pa halimbawa pakuman senior citizen magparasuso dahil mo natabi ang priority ko niyan para sa senior citizen pwera lang kung ubos na sa senior citizen diyan sa Saindong Barangay. Buda, siguro kung igoning mag-decline despite all efforts na makonvinsir so mga senior citizens kung igo mag-decline, pwede itong palaugan ning ibang kategorya na gustong magpabakuna over. A3. Pwedeng ilaw. Sa kada, pwede man na-akomodar yun sa mga OFW, sumaharali. Sumaralargang overseas Filipino workers, kung ma-akomodar naman ini, mas maray na-akomodar na, pati naman mga estudyante na kinakaipuan ng bakunahan. Pero strictly mo na, tapuson mo na gabos na senior citizen, kung igwaning sobra, dispwes na naman ang mga pasistema. Tama pa rin. Roger, sige. Tama yan pa rin. Sige. So, iyo yan, pag natapos ito, halimbawa may nag-decline, may day na kompleto na talaga, sobra na sa slot, pwede nang akomodar nitong mga sunaw ng bitang kung ibang kategorya. Kopya, Roger. Yan ang report. Jomar Bian, DCGW. Salamat kumpadreng Jomar sa rollout man kan vaccine dyan sa Tabaco. Sige, before we take a break, pading June, iningo na nagkaperang mensahe, may 1 minute naman kita, 1 minute man tayo, no? Saan masunod po kayo ni Bareta, ako tabi, papaping, nagdadangog, oral daw sa imo, sa Doña Paquita, kan Banyag Daraga Albay, ang familia Lumadilla. Maray na agad yan sa familia Lumadilla, kan Doña Paquita, Banyag Daraga Albay. Good morning sa Indogabos. Sabi ni kumpadreng Noel na Manalo, dakol padian para mati mo. Kaso lang kadaklan expired man ang only load. Ang apod kan padi, it's a tie! Pareho. Kung ang gastos ka ani simento padi ipapasa sa mga konsumidores, dapat mag-monitor ka ng DTI sa irarong kan Consumers Welfare Law. Sabi ni pading Noel na Manalo, Sir, nagdadangog kami sa Zone 10, kan Bitano. Maray na agad yan sa mga taga Zona 10, kan Bitano, Legazpi City. Libon, talaga naman, may paradangog kita sa Libon. Maray na agad tabi dyan sa Indo sa Libon. Kay Sir Nong, dyan sa Nong's Meat Shop. Sir Nong, good morning! Finally, nagkomunikar man si Sir Nong. Nakuha ko man sa number mo tabi, Sir Nong, Sir Nong dyan sa Nong's Meat Shop. Good morning tabi sa imo, Sir Nong. Mabuhay ka mo dyan. Sa ni Madam Lucy Castaneda kan DPWH Region 5. Regards da tabi kay Sir Jimmy. Yan. Ay, sa Ginubatan. Dakol daang nagdadarangog sa Ginubatan. Mabuhay ka mo dyan sa Ginubatan. Pang ano makumparadangog mo? Sabi kan sarong nag-text. Try na agad tabi. Engineer Dan Azupardo. Good morning tabi isa mo Engineer Dan. And ingat, God bless, keep safe sa pamilya. Engineer Dan Azupardo sa Rawis, Legazpi City. Nagarantabay man sinda Rawis, Legazpi City. And si Madam Rochelle sa Embarcadero. Good morning tabi Madam Rochelle. Familia Africa, perming nagdadangog diyan sa Puro. Gabos na paradangog. Salamat to from Karen of Puro. We will be right back. Pakalis po kan hanap buhay asin alas 10 na mga Bareta.
Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ADM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and the avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:03. Halin sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Pigdeklarar na kan Anti-Terrorism Council bilang terrorist organization ang National Democratic Front o NDF. Sa resolusyon na pinirmahan ni Executive Secretary Salvador Mejaldea, nakapalamandig din na suportado kan NDF ang Communist Party of the Philippines as in New People's Army base naman sa Article 6 kan 2016 CPP Constitution. Sinabi niyang mismong si CPP founder Jose Maria Sison ang nagsabing kaalyado ninda ang NDF mantang nagsiserbing interim chairperson kan NDF negotiating panel ana sa iyang agom na si Julieta de Lima Sison. Magigiramduman na kan Disyembre kan nakaaging taon kan ideklarar mana kan Anti-Terrorism Council ang CPP-NPA bilang terrorist organization mantang 19 ng individual ang pinag-unambitan kan mayon na leader kan CPP-NPA. Yan ang pangadas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Naproxen Sodium Esquilan. Sa Esquilan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salcera ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salcera. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubako lang negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso
sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya, sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunaan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si Ma. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 Ray-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success. Our word.
man sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangani dai magutong, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Hinebra ako, Hinebra tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Hinebra ako, Hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Matapang ako, matapang tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Matapang ako, matapang tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang Hinebra San Miguel na bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Lonely, napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, June. Doro-diretso kita ka na informasyones dyan sa luwas. Nasa linya si Ans Galero. Ans, marhay na aldaw man, Ans. Go ahead na. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga paraantabay. Sa mga dagdag man niyatong bareta, plano kan Legazpi City Veterinary Office na mag-crear nin force multiplier nin K9 unit digdi sa syudad kan Legazpi. Inang informasyong pinagpaabot sa DCGB News ni City Veterinary Officer Dr. Emmanuel Mane Estepona kung sa iyang sinabi na nagkigwa na sinda ni na endot na pakikipag-oro na sa mga miyembros kan kapulisan, partikular na sa PNP Aviation Security EOD digdi sa syudad kan Legazpi na plano nindang mag-design ni siring na programa tangani na mapatugangan pa na presenting bilang kan mga digdi sa tuyang syudad. Napaagi ka na pag sa irarom nin mga interesadong mga aplikante ginagaman sa bagay nini, partikular na ining mga ayaw na pinapit para sa irarom K9 unit bootcamp
Sigun kay kulang ini para sa Legazpi dahilan sa mas makakatabang pa ini sa pagtauman ng seguridad sa satuyang syudad. Ang training gagamiton para makataonin na basic obedience as in advanced training tinasanakan bomb sniffing kan mga ayam na ini tangani na makatabang man sa pwersa kan mga kapulisan. Estepona nasa proseso pa ang plano kan programa ini alagad nagtutubod siya na dakulang bagay ang siring na programa dahilan sa minsan man sa nasinda mag-crear ni programa para sa force multiplier kan kinay unit katuyang syudad. Sa ngunyan ang paagi tangani na ma-screen man masiguro maninda na talagang epektibo ang programang ini iyon na makondusir sinda nin screening asin kung si man ang mapasardig di o kung ano man ang mga bilang manin mga canine na dogs ang makapasardig di iyo man ang isasayararon nila sa training asin posibleng mag-dire-diretso ini sa good na maging parte na ini kan PNP Aviation Security EOD asin canine unit digdi sa syudad kan Legazpi. Pirang K9 an sa indang kaipuhanan buda ano dapat sumay mga breed o pwedeng yung aspin. Sa mga oras ni Sir Pio, dahil pasindang pigya tataong certain number kung peraan na kaipuhan kini sa syudad kan Legazpi sin most probably ang mas tataong prioridad ng mga may breed na ayam tangan nila isararom sa training. Isa sa irarom sa training and then pag nakakuha na ning skills yan na mga K9 kisay ng pagsadiri over. Ini tabi Sir Pio susug kay Estepona itabang ninday ni garo augmentation ninday ni sa PNP Aviation Security Group and Kinan Unit. Kumbaga ano duman man giraray sa may sadiri pero on call sana over. Yes, tabi Sir Pio. Araw kaya nang mangyayari and sa kunyan, sigun sa iya, nakikipag-uron pa sinda ta. Sabi niya, kung araw kaya nang mangyayari daw na garubaga iti-training nindaan mga ayam kan, mga pribalong individual, makakatabang man ini sa mga tagsadiri nin ayam na mas maging responsable daw sinda, lalo pa ngunya na pinagbubusol ang responsible pet ownership dito sa tuyang kapalibutan. Iyo, inda kung pwede man magayonon na ideya, pero inda kung makonsiderar man na Dr. Manny na ini mga aspin, lalo na sa mga balaw-bagaw, ilugod ang kuhaon, buda i-training. Yes, pwede man ang Sir Pio. Taigo ba ni mga kapasidad iyan na mga aspin? Ano dahil tayo pag gilid ang kapabilidad kan sa tuyang mga sadiring ayam? Yes. Ano mas igo nga ni dyanin mga ayam na gulpian sa indaman na skill dahil lang na-enhance. Kaya lang sa problema, so taong nag-iinayam. Difficile. Yan ang difficile i-train. Yan ang difficile na i-train. Kung dahil kaya itong sa mga kuan, so dahil kayang atamanon kan mga yata, mga lagalag, so mga nagkadarakop na dahil nang nagkiklaim, yun na sa nang i-train ninda. And kaya man siguro yan kan kapasidad kan mga aspin. Yes, hopefully Sir Pio. Sige tabi. No arin sinda kaiyan ma-akseptar nin mga pwedeng magpasairarom na training ang K9 sa kwan na putol kung igong nag-arantabay ngunyan na igong mga dilahi na ayam magayunon mapagalbag ngunyan ang pag-train. It takes a lot of skill sa both sa ayam buda so trainer tabian so naputol na siya yang kwan sa iyang niya. So, day pa man tabian nin petsada kung waran sinda pwede nang mag-acceptar over? So, nasa pagplano pa lang ini. Oho. Para pa ni napigtaong date kung ano rin ang application period Jenny. Pero sabi ninda, hihinguan ninda. Oho. Mailaog man ginaray ninda iniligpi sa pagselebrata kan kumbaga Disaster Resilience Month. Okay. Sige ngunya na July. Okay, yes. Sige. Sabi si Pio, informasyon pa di sa lawas kay Bansi Boy sa mobile and Scanero, DCGB. Salamat and sa dagdag na storya hali dyan sa luwas kasabay si Boy sa mobile. Okay, dyan sa Karamoan, Camarines Sur kay Golden Boy. Marhay na aga tabi isa mo Golden Boy makusugon da dyan ang DCGB. Yan. And good morning kay Madam Rochelle. Madam Rochelle, listening manda sinda dyan, and kay Sir Nong, kang Nong Smith Shop,
Sir Ato Lim, kumusta sa familia? Buda dyan sa tropa, sa Tapgas, Petron, Gasul sa Daraga. Fernandez. Tingog Kanbanwaan. Good morning kay Engineer Ed Balidoy, ang disaster chief kan Santo Domingo. Sa pangarang confer sa pwede na June na mag-bye-bye. Okay nga yan. Tanganing maakomodar ta pa ngayon ng mga yaon digdi. Buda su masunod, makapuunin tama man sa oras. Salamat kan sa ido paghinanyog amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog Kanbanwaan.